Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie. Praise God. Eṃōj an jejjet awa. Jekōṇaan karuwainene aolep ro rej tune in, barāinwōt ro rej kobatok ilo service in ilo rainin. Ijo kwōj pād ie, ilo ad leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij ilo jibboñōn in. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon raan eṃṃan ilo aṃ karijḷọk kōm jān kōnnem. Kōmij lo men in kabwilōñlōñ kein im ejjañin jeṃḷọk an kwaḷọk ñan kōm. Kiiō kōmij itok bwe kōmin jino service in, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij. Lotok kōm, lotok armej rein aṃ pād ippaṃ ilo rainin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjerbal worship team ilo aer naaj itok im tōl kōm ilo al in nōbar im al in kabuñ. Armej ro renaaj tune in im armej rein renaaj kobatok, Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj uññūr er. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Baptist ippān doon. Hallelujah. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Wūjṃaroñ in jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap. Ejjeḷọk men kaṇe. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Wūjṃaroñ in jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jouj eḷap im ḷap, aṃ jouj, aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj, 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 jouj kōn mour kein ad. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. Bar juon piden eḷap aṃ tōl Irooj. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Come on, jouj. Wūjṃaroñ in jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Bar juon piden eḷap aṃ tōl. Eḷap aṃ tōl ko Irooj. Irooj. Wūjṃaroñ in jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. Aṃ jouj ippān doon. O, aṃ jouj eḷap im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj, keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. O, aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj, aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj. O, aṃ jouj eḷap im ḷap. Libōkbōk im bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap. O Irooj, Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko am Irooj. Keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko am Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko am Irooj. O, aṃ shoutḷọk im ḷap. Aṃ shoutḷọk im ḷap. Aṃ shoutḷọk im ḷap, O Irooj. Hallelujah. Kabbweem, kabbweem. Hallelujah. Kabbweem. Ij nōbar Irooj. Ij nōbar Irooj bwe eo ij Kiiñ. Ej Kiiñ ilo būruō. Aet, ej Kiiñ būruō. Nōbar ekwōjarjar. O, kōn naan eo aō rainin ej kwe. O, ej kōn naan eo aō rainin ej kwe. Nōbar Irooj, Jisōs. Ij nōbar Irooj bwe eo ej Kiiñ. Ej Kiiñ ilo būruō. Nōbar ekwōjarjar, o, kōn naan eo aō rainin ej kwe. O, ej kōn naan eo aō rainin ej kwe. O, bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in. Bōk laḷ in bwe armej kein kōj. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. O, bōk laḷ in. O, bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein kōj. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Itok armej ro an Irooj. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. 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 Itok, itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein kōj. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Itok armej. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok, itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk. Itok armej ro an Irooj. O, itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Come on, Jisōs, itok armej ro an. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Itok aolep, itok im kwaḷọk kōn e. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe armej kein kōj. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Hallelujah, kabbweem. Hallelujah, kabbweem. Nōbar e. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Ej kūr ñan eta bwe en ṃōk ioon aolep laḷ, laḷ in bwe ej aolep koon, bwe iaan em koon. Bar juon iien, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan Bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Ekkar ñan etaṃ, bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, ḷamōj ña ij alem ko, o alem ko, im anjọ. Im ij anjọ jān jerọwiwi, reḷap jān men ko an laḷ in, im būruō ej laṃle. Kwaar kotakeḷọk jān lep eo laḷ in ikijjien kwe im ña, būruō ej laṃle, ej laṃle. Ej laṃle. Ej kallimkwōj eō. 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 Ej kallimkwōj, ej kallimkwōj eō. O, ej kallimkwōj eō. Ej kallimkwōj eō. Ej kallimkwōj eō. Ej kallimkwōj eō. Im ij anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej laṃle. Kwaar kotakeḷọk jān lep eo laḷ in ikijjien kwe im ña, būruō ej laṃle, ej laṃle. Ej laṃle, ej kallimkwōj eō. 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 Im ij anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej laṃle. Kwaar kotakeḷọk jān lep eo laḷ in ikijjien kwe im ña, būruō ej laṃle, ej laṃle. Ej laṃle. Ej laṃle. Ej kallimkwōj eō. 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 Im ij anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej laṃle. Kwaar kotakeḷọk jān lep eo laḷ in ikijjien kwe im ña, būruō ej laṃle, ej laṃle. Ej laṃle. Jisōs, koṃṃool Irooj. Jisōs. Koṃṃool Irooj, kwōnaaj bōk kōj Irooj. Kōpeḷḷọk būroṃōj ko ippān. Men otemjej. men eo ekwōjarjar. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Men otemjej rej an. Aetara men otemjej rej an Irooj. Kōn kaiboojoj etan. Kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Men otemjej, men otemjej rej an. Kōn kaiboojoj etan. Kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aidinaj an wōr ilọk ñan kwe. Juon alke. Juon alke. Nebar ke aidin ko raṃ. Jen nebar Aidinaj an, aidinaj an wōr ilọk ñan kwe. Juon alke, juon alke, juon alke eṃṃan. Ij nebar e, nebar e ke ainikien ko reṃṃan. Jen nebar Aidinaj pillon. Ada, aidinaj, aidinaj, wōr ilọk ñan kwe. Juon alke. Juon alke eṃṃan. Nebar e Lōñ ñan ṃaan. All power, your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Dominion, all power, position, your name stands above them all. Holy, all creation cries. Holy, holy, holy forever. Hallelujah. Come on, kōnono ñan ijo kwōj pād ie. jellōñ ñan ṃaan. Jouj im rally ippān doon im kwaḷọk aṃ iọkwe Jetōb Kwōjarjar. O, kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Emmanuel. Kiiñ im Kiiñ. Irooj im Irooj. Jān kiiō eo inaaj nebar eok im ñan indeeo. Eutiej Kiiñ Jisōs, eutiej Kiiñ Jisōs. Come on, jellōñ ñan ṃaan. Eutiej Emmanuel. Eutiej Kiiñ, Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj, iju im raan. Jān kiiō indeeo inaaj nebar im ñan indeeo. Bar juon ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Emmanuel. Kiiñ im Kiiñ, Kiiñ, Irooj im Irooj, iju im raan. Jān kiiō eo inaaj nebar im ñan indeeo. Ippān doon jellōñ ñan ṃaan, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Emmanuel. Eutiej Kiiñ, Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj. Jān kiiō eo inaaj nebar im ñan indeeo. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen elōñ lowaan ṃwiin, elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ im kwōj aikuj kemour. Ak kwōj aikuji kabwilōñlōñ eo an Anij ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, jenaaj joḷọk jidik iien im jar ippān ro rej aikuj jar. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jabdewōt eo ej aikuj kemour. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak. Irooj ej pād ijin ñan kemour. Irooj ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon im uñūri jān ioon mountain ñan lọpiden neen. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj, ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. You are my God. Uñūri ilo etan Jisōs. Uñūri jān ioon mountain ñan lọpiden neen. Bōktok kemour eo aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. You are my God. Irooj ij jar. Ij jar kōn kemour eo aṃ. Aolep struggle. Mighty name. Kwōj ba kōn ri pepit ko 39, kwōj bōktok kemour. Kiiō ña ij jar kōn kemour. Be healed in Jesus' name. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Uñūri jān ioon mountain ñan lọpiden neen. Complete healing ilo etan Jisōs. Complete healing ilo etan Jisōs. Ij jar kōn nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Ij kọọle ilo etan Jisōs bwe kwōn bōkḷọk jān ānbwin in. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. O letok aṃ naan. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. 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 O, kwōj loe, Irooj Anij, ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon. Uñūri ilo etan Jisōs. Uñūri ilo etan Jisōs. Aolep rein rej tune in, ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej bwe kwōn bōktok kemour. Uñūr aolep rein im rej nañinmej. Ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij jar bwe kwōn kemour aolep rein im rej nañinmej ilo jibboñōn in. Men in kabwilōñlōñ eṇ ej bōk jikin. Signs and wonder eṇ ej bōk jikin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs, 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 ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kajjitōk ippān ta kwōj kōṇaan jar kake, im kōj jen rally ippān doon im jar kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Amen. Ewōr jete ej tōmak Anij kōn men in kabwilōñlōñ, ba amen. Ewōr jete ej tōmak Anij kōn men in kabwilōñlōñ, en ba amen. Im jouj jen koba ippān doon im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ij jar bwe kwōn kake im kwaḷọk aṃ aiboojoj. O Jisōs, jipañ kōm. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon kajjojo family kein raar kobatok im rein rej tune in ilo jibboñōn in rainin. Bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo aṃ jab likjab jān kōm. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij cry out ñan eok Irooj ilo jibboñōn in. Kemour ro rej aikuj kemour. Kaketak ro rej aikuj ketak. Im kake ñan kōm men in aikuj kein am. Kōrōḷọk aolep ro rej aikuj rōḷọk jān lokjak kein kōmij lokjak kaki. Ilo etan Jisōs ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan aolep rein raar kobatok ilo jibboñōn in. Praise God. Eñin. kien ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej. Naan leñe būruwōj kōṃṃan bwe in eb ñan eok. Juon ṃōt ippān enjeḷ ro rej al im lepak eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj lepak eok. Ij tōl ak eok, O Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ij tōl ak eok. Eñin ej lepak eok kōn ainikied kōn ippān. Jej koba ippān doon ilo ad al im kautiej eok. Lañ leñe būruwōj kōṃṃan bwe in eb ñan eok. Juon ṃōt ippān enjeḷ, juon ṃōt ippān enjeḷ ro rej al im lepak eok. Kautiej e. Kōmij kautiej eok Irooj kōn al ko aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj lepak eok. Ij tōl ak, ij tōl ak eok, O Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ij tōl ak eok, O Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ekwōjarjar, a Irooj, ij tōl ak eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Laṃōj ke juon ainikien anjọ? O Jisōs, koṃṃool. Amen, amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, kwe ri anjọ. Kwō maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Hallelujah. Letok ainikien ilo monitor bwe in jab laṃōj ñan mic e. Praise God. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin en ba amen. Eo, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn in rainin. Im aolep rein raar kobatok im rein rej tune in ilo raelepen rainin, jekōṇaan bōk iien in im karuwainene kajjojo family ko raar itok im pād ilo service in ilo rainin. Ñe ej kab kein kajuon aṃ pād im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ak armej rein ilo eklejia in renaaj karuwaineneik eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ñe kwōj pād ilo online, ekwe likūt ilo state ak likūt ilo text ṇe aṃ im kalikkar ñan rein rej pād ilo online ren bōktok kaṃṃoolol eo am wōj ñan kwe im family eo aṃ ilo aṃ itok im ṃōttaṃ ilo service in ilo rainin. Ewōr ke juon, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im kōm naaj karuwaineneik eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Kaṃṃoolol Irooj. Eo, jouj maroñ ke ewōr juon, praise God, eñin ej eṃṃan. Juon youth, juon young adult. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Eo, jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep rein raar itok im barāinwōt rein rej tune in ilo raelepen rainin. Jouj jen laṃōj kōn karuwainene eo adwōj im karuwainene eo aolep rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo etan rikaki ro ad reḷḷap, Doctor James Morocco im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jān āned im jemān. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle im kajjojo ro rej tune in im aolep rein raar itok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn aṃ itok im ṃōttaṃ ilo service in ilo rainin. Anij en kōjeraaṃṃan eok im kōjeraaṃṃan family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eklejia kein an KC, kōmij ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kōjām kein ñan kwe im family eo aṃ. Eñin ej awa in jar ko ilo ijin ej 12 jimettan im barāinwōt 6 awa jota im Wōnje ej 6 jimettan. Jekōṇaan karuwaineneik eok im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kōm lukkuun ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ im barāinwōt ṃōttaṃ im family eo aṃ ilo aṃ Ij kōṇaan bwe kwōn rūttoḷọk ilo mour in Jetōb, eḷaptata bōk naan in Anij ilo kajjojo raan. Amen. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃ kōn ami kobatok ilo King's, ijo jen jake mour ippān armej, kajoor im ṃwiin. Ñe ej kajjioñ kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King Case ej kōṃṃane laḷ ilo October 31 raan. Ñe kwōṃōṇōṇō im donate tok candy and prizes, jouj im drop e ilo next to the table. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, aolep ren bar jota in. Bar juon jota in. Rikaki eo jemed jān Enid enaaj pād ipped ilo jota in im kwaḷọk ñan kōjwōj, im barāinwōt kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej meji rikaki ro aer? Praise God. Jota in jab meji, ñe ewōr family member elōñ ro rej pād ilo kapijuknen eo aṃ, ekwe invite tok ñan jota in. 6 awa enaaj kōṃṃan service eo ad, im rikaki in jemed enaaj kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein, barāinwōt kōjwōj ilo Northwest Arkansas. Ej juon men in ṃōṇōṇō bwe juon iien, juon katten ilo juon allōñ, emaroñ in itok im kwaḷọk ñan kōjwōj, im barāinwōt kwaḷọk ñan kajjojo eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Im ikōṇaan bwe kwōn jab meji, ñe ewōr family enañinmej ilo kapijuknen, bōktok jota in. Amen. Elōñ ro kwōj kōṇaan bwe ren jar ippāer, bōktok er jota in. Bajjek Jetōb Kwōjarjar ej pojak in uñūr kajjojo ro rej nañinmej im ro rej aikuj. Amen. Ewōr jete enaaj invite en ba amen? Im ikōṇaan bwe kwōn jab meji, awa eo enaaj kōṃṃan enaaj 6 awa jota, im jikin eo enaaj kōṃṃan enaaj kōṃṃan ijin. Im barāinwōt enaaj diwōjḷọk ilo media, social media, aolep extension ko an King renaaj tune in ilo jota in, im ña ikōṇaan bwe kwōn jab meji. Ej juon in opportunity ñan kwe im ña ilo arro naaj itok im roñjake ta eo Irooj ej kōnono ilo būruon rikaki in jemed ilo an naaj itok im kwaḷọk ñan kōjwōj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko im jekōṇaan bar kakeememej kōjwōj im bar rōjañ kōjwōj. Ak jibboñōn in jenaaj itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete rūkkat ilowaan ṃwiin epojak in ekkat en ba amen? Ewōr jete ro nukun rej jañin jeḷā kōn lọmọọr im kwōkōṇaan ekkat kōn family eo aṃ, kwōkōṇaan ekkat kōn ro nukuṃ, ro jeṃ im jatūṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr? Eñin men eo jej tōmak kake, jilu men ko jej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu ej kōjeraaṃṃan. Im juon iaer ej ilo an armej itok im jeḷā kōn Jisōs. Ta eo kōjro ej kōṃṃane? Kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat. Kōjro ej itok bwe kōjro en plant seed kōn ro nukud rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Rainin jej lo likao im jiroñ ro rej itok ñan lọmọọr, ebajjeet? Kōn ke kwe im ña kōjro ej ekkat im tōmak kōn family kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ña inaaj riiti tok ñan kōjeañ ruo eoon ko jān naan kein an Anij ilo 2 Korint 9 jebta, 6 eoon kab 7 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin im Paul ej kōnono kake, ej ba, keememej men in, eo ej jeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd, ak eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Ñan bar riiti, eo ej jeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd, ak eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ekwe jete family member ilo kapijuknen ko ad rej jañin jeḷā kōn lọmọọr? Amen. Im ilo arro itok im plant seed, im wōnṃaanḷọk wōt ilo 7 eoon ej ba, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe ilo būruon. Ear ta? Come on, ear ta? Ear pepe ilo būruon. Jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō im katōk inein, armej ro nukurro rej itok ñan lọmọọr. Im ejjab armej ro nukurro, ak ro ṃōttad rej itok im jeḷā Anij. Ebajjeet? Kōn ta eo kwōj katōke. Ta eo kwōj katōke im tōmak Anij kake, armej rej itok im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe ilo būruon. Amen. Ilo wiik in laḷ ewōr juon offering eo jej pojak in kōṃṃane. Im offering in ej vision offering. Jilu katten ilo juon iiō. Im eñin men eo jej reiṃaanḷọk bwe ta in jej pojak in kōṃṃane, aolep building ko ad renaaj pay off. Āinwōt kwōj jab ṃōṇōṇō. Aolep building ko ad eñ renaaj pay off. Ebajjeet? Kōnke kwōj pojak in leḷọk im katōk ine kōn ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Eḷaptata jen rōḷọk jān building kein eto ad lokjak kaki. Amen. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe ilo būruon. Jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in leḷọk, ilo aṃ ṃōṇōṇō in katōk ine, armej ro ṃōttad rej itok ñan lọmọọr. Ejjab men in wōt, jemaroñ in pay off building ko ad im rōḷọk jān ta kein me jej lokjak kaki ilo rent, ilo men ko me jej aikuji bwe jen kar rōḷọk jāni. Amen. Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo, ak jej itok bwe jen katōk ijo jej katōke im tōmak Anij kake. Bwe armej ro nukur renaaj itok im jeḷā Jisōs. Baaṃle ko ad renaaj itok im jeḷā Jisōs. Amen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak envelope. Kwōj leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, ej pād ilo screen in ṃaan. Wāween kab kilen leḷọk, errein ilo screen in ṃaan. Ikōṇaan encourage eok, ñe kwōkōṇaan leḷọk ilo online, ekwe leḷọk ilo online. Plant seed ak katōk ine. Ilo ad itok im katōk ine im tōmak Anij kōn ine kein jej katōki ilo rainin. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk. Kwō pād ilowaan ṃwiin, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak. Jouj im kaklier etaṃ, first name eo aṃ, address eo aṃ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ, kwō aikuj juon aṃ envelope. Elōñ ke jemiji? Wōn wōnṃaanḷọk wōt im jar ilo jibboñōn in. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki ilo rainin. Elōñ ro nukuṃ, ro ṃōttaṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ilo am itok im katōk seed in, Irooj, kwōnaaj bōktok er im kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk in ba amen? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Duteronomi 15 jebta, ña ij riiti 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 10 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. In bar riiti, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Meḷeḷein leḷọk ejjeḷọk limit. Jej leḷọk kōnke jejeḷā wōn eo ej pojak in kōjeraaṃṃan. Ña iar kōnono ilo wiik ko remootḷọk. Ejja ilo bok in wōt. Ilo an lukkuun ka-clear bwe eñin key eo ñan jeraaṃṃan ej ilo ad pokake. Im rainin jej kalimjek eoon in im lo bwe eñin ej wāween eo Anij ej honor e ro rej leḷọk ilo jab watōk rej ri jeraaṃṃan. Ejjeḷọk ri leḷọk lowaan ṃwiin. Ej ba koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Enaaj ita? Come on, enaaj ita? Bar juon, enaaj ita? Eñin kōṇaan eo an Anij. Enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Lale ṃōtta in ej ba ijin, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Ilo bar juon wāween, jen jab kajjitōkin ta eo jej leḷọk. Ebajjeet, Anij ej pojak in kōjeraaṃṃan ro rej leḷọk ilo jab watōk. Amen. Koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, im Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Amen. Jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ijeḷā etto wōt ke eṃ aṃ kōpooj ta eo kwaar kōpooje. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj jipañ. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Elōñ pā rej kajutak lik? Bar wōr ke? Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Kalikkar ñan ajri rein. Wāween leḷọk ilo online, ejjeḷọk oktak. Epād ilo screen in. Ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eñin men eo kwōj jiroñ kōm ilo jibboñōn in ak raelepen rainin, bwe kwōj kōjeraaṃṃan ro rej jab watōk. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Rein rej tiljek im repojak in leḷọk jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jen leḷọk. Aolep armej im enjeḷ buñ iṃaan aṃ throne. Aolep likūt ro ko aet iṃaan Anij. ejjeḷọk in ṃae boson. Kwe eo kutiej im ḷap. Kwe eo kutiej im ḷap. Bwe jen bwe aolep men, bwe ilo bwe aolep men. Ejjeḷọk ṃae bosoej. Bar juon, kwe eo kutiej. Kwe eo kutiej im ḷap. Aet, kwe eo kutiej. Kwe eo kutiej im ḷap. Bwe jen bwe aolep men. Ilo bwe aolep men. Ejjeḷọk ṃae bosoej. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy, Lord. You are worthy of it all. From you are all things. To you are all things. You deserve the glory. Bar juon, you are worthy. You are worthy of it all. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. Leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. You are all things. You deserve the glory. Kwe eo, kwe eo koutiej im ḷap. Aet, eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej King im kiiñ, Irooj im irooj. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Etaṃ eutiej bōtata. Oh, Jisōs, koṃṃool. Kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Come on. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen bwe aolep men. Ejjeḷọk. Bar juon ippān doon, kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen bwe aolep men. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve glory. Ereṇ ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve glory. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñōn in. Praise God. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ. Elōkḷọk ippa ñan Duteronomi 5 jebta. Jenaaj riit 9 eoon laḷ wōj ñan 10. Im ālikin, leṃaan wōj ñan Exodus 20 jebta. Jenaaj riit 4 ñan 6. Im ālikin keṃaan wōj wōt ñan Jeremaia 31, 29. Duteronomi 5 jebta, 9 ñan 10. Im Exodus 20 jebta, 4 ñan 6. Im ālikin Jeremaia 31, 29 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ejjo jenaaj riiti Duteronomi 5 jebta, 9 ñan 10. Jen kōnono kiiō. Kwōn jab badikdik im kabuñ ñan jabdewōt ekjab. Kōnke ña ij Irooj aṃ Anij, im ij jab kōṇaan bwe kwōn kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkū. Inaaj kaje ro rej kōjdat eok, barāinwōt ro jibwier ilo epepen eo kein kajilu im kein kāemān. Ak inaaj kwaḷọk aō iọkwe eo ad ñan taujin epepen ko an ro rej iọkwe eō im pokake kien ko aō. Exodus 24 ñan 6, jen kōnono ippān doon. Kwōn jab kōṃṃan ñan eok ekjab in jabdewōt men ko ioon laḷ ak ilañ ak ilo dān iuṃwin laḷ. Kwōn jab badikdik im kabuñ ñan jabdewōt ekjab. Kōnke ña ij Irooj aṃ Anij, im ij jab kōṇaan bwe kwōn kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkū. Inaaj kaje ro rej matōrtōr eō im ro nejier, barāinwōt ro jibwier ilo epepen ko kein kajilu im kein kāemān. Inaaj kwaḷọk iọkwe eo aō ñan taujin epepen an ro rej iọkwe eō im pokake kien ko aō. Jeremaia 31:29, jen kōnono ippān doon. Ñe iien eo ej itok, armej rejāmin bar ba, rūtto ro raar ṃōñā grep ko remeọ, im ajri ro nejier rekōjdekein ñiier. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm im kōnono ñan kōm jān naan kein aṃ. Ṃokta jān am roñjake, ñan an bōjrak im kōttāik kōm ilo jibboñōn in rainin. Ij lewōj naan in bwe en juon naan eo enaaj kōketak kōm im ḷapate kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj jiroñ kōm. Lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom, ioon armej rein ilo am naaj roñjake naan in aṃ. Kwōj ba naan eo ekkañ, ekkañ jān jāje ko ruo mejān, ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Wiik eo ḷọk jaar ijjino series in, baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im iar ijjino kake ilo Wednesday eo, im inaaj continue ilo rainin, im continue ilo wiik in ej itok. Kōn naan in, baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Iuṃwin wōt title in, naan in kemour, menmen bwij eo an baaṃle eo aṃ. Ak kemour menmen bwij eo an baaṃle eo aṃ. Menmen bwij meḷeḷein laajrak in baaṃle eo aṃ. Ej itok jān generation ioon generation ioon generation. Im men eo jinoin tata ej kōnono kake, ej kōnono kōn mejbōdañ. Aolep ren ba mejbōdañ. Ej kōnono kōn mejbōdañ. Im mejbōdañ ekabwilōñlōñ an jerbal ilowaan juon armej, ilo mour an juon armej. Kōnke kōj armej jej itok kōn positive im negative ko ilo mour ko ad. Mejbōdañ ilo Jetōb ej barāinwōt jelōt armej ak ej jelōt kōj ilo men kein ruo. Juon, ilo jeraaṃṃan. Ruo, ilo lia. Jerọwiwi ak jeraaṃṃan eo ej jelōt epepen. Ej jelōt epepen ioon epepen, generation ioon generation. Im ro ineen Ham ej kwaḷọk ilo bok in Jenesis 9 jebta im 25 eoon ej ba, innām iar ba, wōn ear ba? Anij ear ba, Kenan en lia. En lia, enaaj ri kaṃakoko ñan ḷōṃaro jein. Jen kalimjek naan in lia. Lia ej itok juon naan in jerata, juon naan eo me ejjeḷọk jeraaṃṃan ej bōk jikin. Meḷeḷein jerata ej bōk jikin ioon generation eo, im wanlaḷtak ñan generation eo juon, im wanlaḷtak im continue ioon generation. Eñin ej lia. Lia meḷeḷein jerata. Jerata eo ej bōk jikin ilo generation ioon generation. Raar lia kōnke raar juṃae Anij. Raar lia bwe raar jab pokake Anij. Raar lia kōnke raar eḷḷọk jān Anij. Im ejjab eñin kōṇaan eo ad bwe Anij en kalia kōj. Ak kōṇaan eo an bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Amen. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo jibboñōn in rainin. 9 eoon ilo bok in Duteronomi 5 jebta ej ba ijin, kwōn jab badikdik im kabuñ ñan jabdewōt ekjab. Kōnke ña ij Irooj aṃ Anij, im ij jab kōṇaan bwe kwōn kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkū. Inaaj kaje ro rej kōjdate barāinwōt ro jibwier ilo epepen eo kein kajuon, epepen eo kein kaemān, im epepen eo kein kajilu. Amen. Inaaj kwaḷọk aō iọkwe. Inaaj kwaḷọk aō iọkwe. Elōñ, inaaj kwaḷọk iọkwe eo aō ñan taujin epepen ko rej iọkwe eō im pokake eō. Amen. Jej lo ijin ilo an kōnono kake. Ebajjeet, kōnke ej kwaḷọk ijin, jabdewōt, kwōn jab badikdik ñan jabdewōt ekjab. Kōnke ña ij Irooj im aṃ Anij, im ij jab kōṇaan bwe kwōn kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkū. Ta eo enaaj bōktok ñan kōj jerata, ta eo enaaj bōktok ñan kōj ta ko me Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki, ñe jenaaj kabuñ ñan ekjab ko kōṃṃan in armej. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, inaaj kaje ro rej kōjdate eō im barāinwōt ro jibwier ilo epepen eo kein kajuon, im kein kāemān, im kein kajilu. Ak kein kajuon, kein kajilu, im kein kāemān. Amen. Jej lo bwe lia ejjab itok jān Anij. Lia ej bōk jikin ilo ad jab pokake. Jerọwiwi ak jeraaṃṃan eo ej jelōt epepen. Ro ineen Ham ej kwaḷọk ilo eoon in, Jenesis 9:25, ej ba innām ear ba, wōn ear ba, Anij en lia Kenan im enaaj ri kaṃakoko ñan ḷōṃaro jein. Ebream im Aisak im Jekob raar mej bōdañ doon ilo aer riab im ekar wanlaḷtak ñan epepen ko jet. Jej lo bwe ear itok ñan generation ioon generation eo an Ebream, an Aisak, im an Jekob. Ebajjeet raar kōṃṃane juon men eo me ear kōṃṃan bwe generation eo an im generation eo ej itok en bōk jikin ilo mour ko aer. Amen. Jerọwiwi an Devid ippān Bathsheba ear jelōt baaṃle eo an im waḷọk ilo mour eo an Amnon im Absalom. Jilu, wāween jerọwiwi, ak wāween an jerọwiwi jelōt kōj. Nōṃba 1, ej itok jān kōṃṃan ko ad, āinwōt mour in kadek ak jepel. Ruo, jej katak jān waanjoñak ko ilo ṃwil ko reṃṃan im ṃwil ko renana. Jilu, kein ak kien eo ilo katok im ṃadṃōd. Emān, imminene ak nañinmej in imminene. Amen. Jej lokjak kōn area kein. Jej lokjak kōn ta kein rej bōk jikier. Jej lokjak ilo mour im lokjak ilo mour ko ad im kōṃṃan bwe jen lia ilo ta ko me Anij ejjab kōṇaan bwe jen pād ie. Amen. Lokjak ilo ad mour ñan kajoor ko an ekjab. Lokjak ilo ad mour ñan kajoor ko an ekjab. Wāween ko jerọwiwi, ak wāween ko jerọwiwi ej kwaḷọk an jerbal ej ilo epepen ko tokālik. Im jej lo emān ak jilu area ko ej kōnono kaki ijin. Nōṃba 1, jej oktak im kōṇaan jeḷā wāween kabuñ ñan ekjab ko. Jej oktak im kōṇaan jeḷā wāween kabuñ ñan ekjab ko. Amen. Jej oktak im kōṇaan jeḷā wāween kabuñ ñan ekjab ko. Jej etōk ñan men ko ejja ro ilo baaṃle ko ad raar etōki. Ej waḷọk ilo mental, emotional, im barāinwōt men ko jet, āinwōt mijak, illu, inepata, amen, problem ko jej iooni, im men ko jej iooni ilo mour in, ṃōjṇọ ilo ad tōmak, im men ko reṃool, im nañinmej ilo ānbwinnid. Amen. Problem ko kein jej iooni ilo kajjojo raan. Jej kile bwe mej im jerkakpeje eo an Kraist eṃōj an anjọ ioon aolep jerbal ko an ri-kōjdat eo. Amen. Nōṃba 1 jej claim e Revelation 12 im 11 eoon ej ba, ro jeō im jatū raar anjọ ioon kōn bōtōktōkin Lamb eo. Kab ṃool eo ear kwaḷọke im raar ṃōṇōṇō in liklik ak likūt aer mour. 2, jej claim e 2 Korint 5 jebta im 17 eoon ej ba, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Armej eo ṃokta ejako, im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Amen. Jej claim e bwe jen armej ro rekāāl. Kile bwe mej im jerkakpeje eo an Kraist eṃōj an anjọ ioon aolep jerbal ko an ri-kōjdat eo. Amen. Kwaḷọk jerọwiwi ko aṃ im kōnono ñan e kōn jerọwiwi ko aṃ. Im claim e kemour eo an Anij bwe en bōktok ñan kōj anjọ im kemour ilo mour ko ad. Etke eaorōk bwe jen kōnono kōn naan in menmenbwij ak kemour ilo menmenbwij eo an baaṃle eo aṃ? Kōnke jej lo bwe generation ioon generation Anij ej bōktok kemour. Amen. Anij ej bōktok kemour ioon generation im ioon generation. Kile bwe kwōn anemkwōj. Kile bwe mej im jerkakpeje eo an ear bōktok ñan kōjro anemkwōj. Kile bwe mej im jerkakpeje eo an ear bōktok ñan kōjro freedom bwe jen rōḷọk jān ta kein eto ad pād ie. Amen. Ear mej bwe kōjro en mour. Ear mej bwe kōjro en anjọ. Ear mej bwe jen rōḷọk jān lia eo ear kōṃṃan bwe jen lia. Amen. Men eo āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj, jar bwe jen rōḷọk. Amen. Jar bwe jen rōḷọk. Im ewōr jilu men ko ej ba ñan kōjro rainin. Nōṃba 1, ej kwaḷọk jerọwiwi eo aṃ im ukeḷọk. Ej kwaḷọk ilo bok in Jon, ak 1 Jon, 1 jebta im 9 eoon ej ba ijin, ak eḷaññe jej kwaḷọk jerọwiwi ko ad ñan Anij, enaaj kōṃṃan jiṃwe im dāpij wōt kalliṃur eo an. Enaaj jeorḷọk jerọwiwi ko ad im karreoik kōj jān bōd ko ad otemjej. Amen. Eḷaññe jenaaj kwaḷọk jerọwiwi ko ad, enaaj kōṃṃan jiṃwe im dāpij wōt kalliṃur eo an. Men eo kein karuo, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj, jeorḷọk an armej bōd. Barāinwōt jeorḷọk jerọwiwi ko aer raar kōmetak eok. Amen. Jeorḷọk an armej bōd. Im barāinwōt jeorḷọk jerọwiwi ko aer raar kōmetak kwe im ña. Jilu, jutak pen im kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij. Amen. Jutak pen im kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj, eñin men ko jej aikuji bwe jen maroñ in rōḷọk jān ta ko jej lokjak kaki. Nōṃba 1, ej kwaḷọk jerọwiwi eo aṃ im ukeḷọk. Ruo, jeorḷọk an armej bōd. Im jilu, jutak pen im kwaḷọk kajoor eo an Anij. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jar bwe jen rōḷọk jān aolep lokjak ko jej lokjak kaki. Amen. Eñin men eo jej aikuj in bōk ilo mour ko ad ilo rainin. Jen ukeḷọk im jen bōk Kraist bwe en ad Rilọmọọr. Im jen lo rōḷọk ilo mour ko ad. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Jen jar bwe Irooj en kōrōḷọk kōj. Amen. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Aet kwōj kakememej kōm ilo jibboñōn in rainin. Iuṃwin wōt ta in kōmij kōnono kake ilo wiik in. Ej baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kwōj kōnono ñan kōm ilo jibboñōn in ak raelep in rainin im kwaḷọk ñan kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e ñan Jisōs aiboojoj, kajoor im nebar. Jen kautiej e. Come on, kabuñ im kautiej e. Kautiej e. Jisōs armej. Kiiñ ioon kiiñ raar jelelōñḷọk, kotak ña ilōñ etan Jisōs. Tōpḷatak e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, kiiñ ioon kiiñ ḷọk. Ippān doon jen lelōñḷọk. Lelōñḷọk, kotak ña ilōñ. Etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje. Kiiñ eo, bar juon ippān doon jen lelōñḷọk. Lelōñḷọk. Etan Jisōs. Tōpḷatak e. Tōpḷatak e. Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, kiiñ ioon kiiñ ḷọk. Edeṇe jen lelōñḷọk. Kotak ña ilōñ. Etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e Jisōs armej, Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ijjab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt ear kobatok. Kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Bōlen kwōj pād ijin, kwōj pād ilo online. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwōkōṇaan accept e Jisōs ilo mour eo aṃ. Rainin ej ñan kwe. Baibōḷ make ej kwaḷọk ilo naan kein an, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Bar rainin lọmọọr ej bōk jikin. Im ñe kwe in kwaar kobatok, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ, ak kwōkōṇaan itok ñan e. Ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ ilo juon kakōḷḷe. Kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Ewōr ke juon? Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt worship. Ijo kwōj pād ie. Kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Kwōkōṇaan leḷọk būruōṃ ñan Jisōs. Koṃōk kōn ta ko kwōj iooni. Koṃōk eddo ta ko kwōj face to face kake. Rainin ej ñan kwe. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, kwōj pād lowaan ṃwiin. Itok ñan Jisōs. Enough is enough. Itok ñan e. O Jisōs, koṃṃool. Kiiō ijo ñan. Ewōr ke juon? Ij kōttar eok. Irooj ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aō jar. Ewōr ke juon? Bwe en ḷapḷọk aō jeḷā eo pād ilo ña. Ñe iar likjab jān peiṃ, come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak, kwōkōṇaan itok ñan Jisōs. Letok ñan eō mour. Jeḷā āinwōt peiṃ. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Pād ilo ña. Aet Irooj, koṃṃool. Ij lewōj. Letok ñan eō mour. Āinwōt pein Irooj. Āliktata ewōr ke juon? Kwōkōṇaan itok ñan Irooj ilo jibboñōn in. Bōlen kwaar ri-Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk, emaroñ ke encourage eok. Jañin jeṃḷọk an Anij kōṇaan kōjerbal eok. Jañin jeṃḷọk kūr eo an Anij ioṃ. Ñe kwe in. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jelōt ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe ñe ewōr juon ak ruo ear jar jar in ilo wiik in, Irooj, kwōnaaj letok ñan e kajoor, kwōnaaj letok ñan e peran ñan depok ta ko enaaj face to face ilo mour in an. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kiiō ña ij jar kōn naan in kōm ar roñjake ilo jibboñōn in bwe kwōn seal e ilo mour kein am. Kōmin mour kake. Aet Irooj, kwōj kemour baaṃle ko am. Kwōj kemour generation ioon generation. Ṃokta jān am likūt ijin, ña ij jar bar juon alen bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Ṃae jọteen in, kwōnaaj kōjepelaaktok kōm ilo am pojak in kōpooj būruōm ñan ta in ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan family kein, rein rej tune in barāinwōt, rein raar itok ilo jibboñōn in rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom.